Penampakan kota lama Semarang mirip kota Venice di Italia saat banjir. Kawasan wisata heritage kota lama Semarang tak luput dari terjangan banjir di kota Semarang pada Sabtu, tanggal 31 Desember. Genangan banjir cukup tinggi terpantau mencapai paha orang dewasa, antara lain di belakang gereja Blenduk dan di area sekitar polder kota lama. Hujan deras membuat sungai Semarang yang melintas di sebelah kota lama meluap. Begitu juga polder penampung banjir di kawasan itu tak mampu menampung air sehingga meluber ke kota lama. Sejumlah wisatawan yang pada pagi hari sempat jalan-jalan di kota lama terjebak genangan sehingga harus jalan kaki melintasi banjir sejauh hampir 1 kilo menuju ke arah Jalan Pemuda. Begitu juga para pekerja yang akan ke area Jalan Pasar Johar yang melewati kota lama. Harus jalan kaki di tengah genangan karena sepeda motor mereka mogok. Dengan tergenangnya kota lama, praktis perayaan pada malam tahun baru tak akan berjalan seperti yang direncanakan. Karena banjir di sebagian kota lama terpantau belum sepenuhnya surut. Celetuk orang, penampakan kota lama Semarang mirip kota Venice di Italia saat banjir.